Нестор Лакоба ихьӡ зху Афон Ҿыцтәи аԥсуа школ аҿы традициала ишаԥу еиԥш аусмҩаԥгатә хацыркын Аԥсны агимн арҳәарала. Аҵарадырра амш аҽны актәи акласс ахь зшьаҿа ихызгаз аҵаҩцәеи 11-тәи акласс аушьҭымҭацәеи аныҳәа цәаҳәа иқәгылеит. Араҟа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, ашкол ахадара рганахьала иҟаҵан адныҳәаларақәа. Ҳаҭыр зқәу асасцәа, арҵаҩцәа, ахәыҷқәа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш ныҳәа. Даараӡа иахьа ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳарзыԥшын абарҭ ахәыҷқәа. Ишәыдысҵоит ирацәаӡаны агәамч, ақәҿиара бзиақәа, ҳара арҵаҩцәа рҟынтәи иаҳуалу зегьы ҟаҳҵоит, ахәыҷқәа. Ашколтә ԥсҭазаарахь раԥхьаӡа акәны зшьаҿа ихызгаз ахәыҷқәа зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа актәи аҵәҵәабжьы иазыԥшын. Есышықәса еиԥш сынтәагьы зегь реиҳа ибзианы аҵара зҵо аҵаҩцәа аҵәҵәа иасуан. Ашкол хәыҷқәа зегьы аҵара шықәс ҿыц рыдиныҳәалеит Афон Ҿыц ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Харабуа. Арҵаҩцәа, ахәыҷқәа, анацәа, абацәа, асасцәа зегьы ишәыдсныҳәалоит иахьатәи амш. Аҵара мш шәҵаат, Аԥсны шәадныҳәалазаат, абзиарақәа ирацәаны шәыманы Анцәа шәҟаиҵаат. Анаҩс аҵаҩцәа зегьы рыкласстә уадақәа рахь иҩналеит, уаҟа дара раԥхьатәи рырҵаҩи дареи еибадыруан, аха ахәыҷқәа рыбжьара иҟан маҷк згәы ԥшаауазгьы. Ус шакәызгьы, аҵаҩцәа ахәыҷқәа зегьы агәалаҟазаара бзиа рыман, аҵара ҳҵоит ҳәа ашкол ахь иааит. Иахьа исыдыскылеит актәи А класс. Уажәы макьана 15-ҩык ҳамоуп, даҽа иҵегь иаҳзацлозар ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ахәыҷқәа асадик аҟынтәи иааиқәаз рацәоуп, рхымҩаԥгашьагьы рдыруеит. Аҵарадырра амш цәыббра 1 азы ашколқәа зегьы русура иацырҵоит. Сынтәа Афон Ҿыцтәи ашкол актәи акласс ахь ирыдыркылаз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара еиҳауп ҵыԥх аасҭа. Зынӡа ари ашкол аҟны аҵара рҵоит 400-ҩык инареиҳаны. Егьырҭ ашықәсқәа излареиԥшым сынтәатәи ашықәс ҳара иҳадаҳкылеит даҽа актәи акласс аҵаҩцәа ҳамоуп. Дара Анхәеи Гәандреи инхо Афон Ҿыцтәи абжьаратә школ иазааигәоу ахәыҷқәа роуп, убри аҟынтәи ҳара иааҳартит аурыс асектор ҩ-класск. Уаҟа иҟоуп 40-ҩык ахәыҷқәа, 20-ҩык ахәыҷқәа класс цыԥхьаӡа. Аԥсуа сектор аҿы иҳадаҳкылеит сынтәа 17-ҩык ахәыҷқәа, иҵегь иҳацлоит ахәыҷқәа ҳәа издыруеит сара макьаназы, иаарымгаӡац ашкол ахь. Ашкол азы хиоуп, иаҳҭахқәоу зегьы ҳамоуп, арҵаҩцәа рыла ҳахиоуп ҳара, ашәҟәқәа рыла ҳахиоуп, иҵегьы ҳазыԥшуп ашәҟәқәа убыржәы иааиуа амз иалагӡаны, аабатәи, 10-тәи аклассқәа рзыҳәан ашәҟәқәа ҳзаарышьҭуеит ҳәа. Ҳалагоит аусура. Цәыббра 1, актәи акласс, раԥхьатәи аҵәҵәабжьы, раԥхьатәи арҵаҩы, иҿыцу аҩызцәа. Ажәакала, ахәыҷқәа рзы ари амш аҽны ирацәоуп рыԥсҭазаара иалагалаз аҿыцрақәа. Ари амш дара ргәалашәараҿы ирхамышҭуа хҭысны иаанхоит. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.